Sportcentrum San Nicolas, e idea a nace na 1980, ora cu den feliz memoria señor Roy van Putten, cu tabata director di IDEFRE e tempo ey, hunto cu presidente di ASU, señor Carlos Wesseling, den feliz memoria tambe, a bin akinan unda cu antes tabata un scol, e tabata yama Benilde School. Scol tabata no den uso y deteriorado. Nan a wak e lugar, e idea nace, ke obo si nos presenta un proyecto pa traha un centro deportivo akinan? E idea a wordo lansa pa e tempo ey diputado señor Zandam, Remy Zandam, cu a tuma e proyecto y a bay cune den bestuurscollege. Despues di hopi bay bin, a logra convence cu si, nos ta willing pa pone placa, pero prome e scol cu ta di Catolico School mester worde pasa over pa gobierno. Y esey a sosode tambe. Y bestuurscollege e tempo ey a pone 220.000 florin disponibel pa pone e scol aki, e antiguo scol aki, den un sportcentrum, cu na 1982 a keda inaugura, mas o menos den luna di juli. Mi ta mira akinan presente e prome administrador, señor Bill Buckley, nan ta bo man rato, Bill Buckley, cu tabata e persona cu a cuminsa lidera e sportcentrum aki. Pero alabes mi kier a comparti cu boso tambe di biaha cu februari cay pasa nos a entrega oficialmente via DEZI, cu ta Directie Economische Zaken, fase numero dos, cu ta parti di e cinco fase, Vision 2030 pa Ibisa San Nicolas, cu ta e overdekte numero 3, cu ta pa bou kinana. Nos ta spera di por haya e aporte, e ok di nos dirigentenan pa nos por ehecute tambe den 2026, ya cu e ta parti di investering 2026, y tambe biniendo riba e otro fasenan, fase numero 3 lo ta e renovacion di e gymzaal central, numero 4 lo ta e omheining cu ya caba ta den un estado basta deplorabel, y numero 5 lo ta e renovacion di e oficinanan.